2-0 sigur af Hólmi í leik sínum gegn Vestra. Það var Ólafur Guðmundsson og Vuk Óskar Dimitrivits sem skoruðu mörk FH undir lok leiks. FH er núna með 28 stig í fjórða sæti deildarinnar. Vestri er í 11. sæti með 12 stig. Með þessa aukaspyrnu. Lyftir honum hér á enna teig og hvað er þetta í gegnum pakkan? Og Viktor Jónsson er að koma skagamönnum yfir hér að hvað? Frábær aukaspyrna er blá lokin. Stjórnarmenn dýrvitlausir yfir þessu vilja fá rangstöðu. Sjáum þetta hér. Sýnist Viktor er ekki rangstæðan þegar sendingin kemur gegnum allan pakkan. Og Viktor setur hann í netið. Bara vel með farboltinu og kjartinu. Hér er skotur á Baldri og þessi í netinu! Jafnar ég leikir Baldur Gula. Þetta er alla gert. Flottubolti hér á Örvar. Örvar fyrir skotið og kemur hér stjörnun yfir. Frábæla gert, Robert Frosti með sendingun inn á Örvar. Flottu sendingu á Emil. Rennur hann mér yfir á Jón Hrafn sem er í ágætisfæri og fyrir skoti og klárar þetta hér fyrir stjörnuna á lokamínútunni. Einfalt varð. Og teginn og hér eru Víkingar búin að refsa Nico Hansen er að gera fjórðamögg sitt á leiktíðinni. Og þetta er það sem að ekkert lið gerir betur heldur en Víkingar að refsa þeim fyrir að nýta ekki færiðin gegn þeim. Birkir Valur og Arthur Ari, 5 marka maður á leiktíðinni, markaðasti leikmaður HK, en þarf að spila eila sem djúpur miðmaður hér í fjarveru manna. Birni Breki með frábæra sendingu, Atli er inn á teginn, Atli í dauðafæri, Atli þó leggur upp fyrir markið, hér kemur jöfnunarmarkið, já, þeir eru búin að jafna hér. Gestirnir og það er skynsalagt fyrir Víkinga að reyna að fara hægra megin, en þeir fara hins vegar vinstra megin og Daniel Djurits sloppi niður í gegn, kemur með settinguna og hér er markvast hann en boltinn rekkur aftur helgi Nico Hansen og það er snær verið að fara að finna leiðin að stoppa hann Ara Daniel og þá Gísli með sendingu inn á teginn hér, kom honum í burtu ekki langt, Ari með snúningin og Ari að skora þriðja mark Víkinga hér, er að skamtið til hálfleiks. Brunnið er á grasið og sendingin frá honum er ákveðin en nær út á Ara sem er ekki rángstæður. Ari kemur inn á teginn, leggur hún hér tilbaka og Helgi Guðjóns takk fyrir, er mættur, varamaður, varamannana. Valdimar, Karl Friðlaugur, allir hotspinnu sérfræðingarnir farnar af velli, þannig að Viktor Öllur fær það embætti núna. Setur hann á nærsveðið og áhugur Daði átti í skallan hann á nær, náðu ekki að setja hann á markið, Davíð Örn, síðan lyftur hún minn á teginn og hér er skallin og hér kemur fimmta markið, Gunnar Vatamar gerir það, gerir annar mark sitt á leik. Sendi hún hér á Lugrey inn á Benoni Brekka, hann er að skora, Benoni Brekki, Andrésson kemur káringum í. Sendingin hér, Harley Villard komin upp að enda mörkum en hann kemur boltanum fyrir og hér er að jafna metin. Daniel Hafsteinsson er að jafna. Hér er Hallgrímur Már með sendingunum Viðar Örn, fyrsta markið hér. Já, Viðar Örn Kjartansson er komin á blað hjá Káamönnum. Þetta er hann boltanum hérna frá möllin. Axel Óskar að fiska aukaspyrnu, fær hana. Gísk okkar hana fram og ætlar að reyna. Hann ætlar að vera með í sóninni. Þá hollenski. Og hér er skallið.